Mis phem tshaj plaws. Noj noj mis li ntawd tiag koj saib seb. Txawj noj mis tshaj yom. Txawj noj heev. Ib tug rog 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 ob lub qhov muag mas qi nti tiag. Thaum twg koj pw ib hmo tag kis mas nws quaj. Koj pw ib hmo tag kis mas nyob li koj paub tias nws ib hmo tag kis mas nws quaj ntsia zoov yus mas yus txawb kiag saum ub tag mas nws lub taub hau ua cuag no rau yus. Ho koj muab kiag rau mas nws ncav hlo nws ob txhais tes tuaj tig nkaus yus txhais mas hab cav ntxais mis nplij npluaj cuag me nyuam Hmoob noj kuv twb tias me nyuam nas ruam cas ntxim hlub luaj. Tsam lawv taij tab mas taij tau ob hnub nkaus zeb quaj ob hnub nkaus. Tsis xav noj puas yog? Ntxim hlub dhau tsis pub yom. Thaum peb los txog twb tias muab tua txhiab me nyuam no rau qab chaw tab, has tus txog hais tias muab has rau has yuav xwv pub ces peb twb tseg tau ib hnub peb mam yuav xwv los rau no. Yuav xwv los pub xwb. Tej tus rog rog tiag tiag, ob lub qhov muag me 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 tiag. Txawj ua si. Cas zoo nkauj luaj tiag, txawj nrhiav tej tus me nyuam nas zoo nkauj ntxim hlub. Thaum koj los me me, luaj nkaus koj me nyuam ntxhais no qhov cas dab tsi no. Koj me nyuam hais nws twb txawj plab ntau txhij hos. Koj txhob pob dhau na. Cia li txawj noj cuag me nyuam Hmoob tiag. Noj them tshaj peb coj pub kiag ob pluag ces. Muab tso tom lub tog kuv ua nws thiab. Leej twg nrog koj mus? Kuv yuav mus muag nrad tiag. Ntxim hlub luaj, nqa txog saum lub tog. Hais mus dab tsi os Ntxawm Ceeb? Koj mus yos thiab, kuv twb hais kom Vaj Lis mus tab tes yos deb. Ua li a mus ces tsis yos tej ntawd. Hais saib Vaj Lis puas nrog koj mus. Thaum twg los nws thaum tsis